Сказка страны Бурунди. Храбрый маленький барабанщик и король грома. Жил-был маленький мальчик по имени Ката. Он жил в зеленой деревне на высоких холмах Бурунди. Ката был мал ростом, но у него был очень большой барабан. Он тренировался каждый день, пока его руки не стали крепкими. В один год солнце светило слишком ярко. Много месяцев не выпадало ни капли дождя. Трава стала коричневой, а великая река Рулубу превратилась в тропу из сухой пыли. Коровы, которые являются гордостью Бурунди, были слишком слабы, чтобы ходить. Староста деревни вздохнул. Если мы скоро не услышим гром, наши сады погибнут. Ката не хотел, чтобы его родные грустили. Он вспомнил историю, которую рассказывала ему бабушка, о короле грома, который живет за самой высокой горой. Он просыпается только тогда, когда слышит ритм, такой же сильный, как его собственное сердце, говорила она. Ката взял свой барабан и начал подниматься в гору. Он прошел мимо банановых рощ, он прошел мимо кофейных кустов. Наконец, он добрался до самой вершины горы. Он глубоко вздохнул и начал играть. Бум-бум-хлоп, бум-бум-хлоп. Сначала небо оставалось синим. Ката устал, но он не останавливался. Он играл все громче. Он играл для коров, которые хотели пить. Он играл для детей, которые хотели есть. Его ритм был таким четким и быстрым, что птицы останавливались, чтобы послушать. Вдруг огромная тень закрыла солнце. Глубокий голос пророкотал из облаков. «Кто смеет барабанить громче меня?» «Это я, Ката!» — крикнул мальчик. «Я играю песню своего народа!» Король грома был впечатлен храбростью мальчика. Он начал хлопать в свои гигантские ладоши в такт барабану Ката. Крак! Сверкнула молния. Ветер завыл, и тогда с неба хлынул крупный прохладный дождь. Ката побежал вниз по холму, промокший и счастливый. Деревня преобразилась. Люди выбежали на улицу, чтобы ловить воду руками. Они славили маленького барабанщика, который не побоялся разбудить небо. С того дня, когда над холмами Бурунди собираются тучи, дети говорят: «Слушайте, Ката снова разговаривает с королем». The brave little drummer and the thunder king. Once there was a small boy named Kato. He lived in a green village in the high hills of Burundi. Kato was small, but he had a very big drum. He practiced every day until his hands were strong. One year the sun was too bright. For many months, not a single drop of rain fell. The grass turned brown, and the great Rubu River became a path of dry dust. The cows, which are the pride of Burundi, were too weak to walk. The village leader sighed. If we don't hear the thunder soon, our gardens will die. Kato didn't want to see his family sad. He remembered the story his grandmother told him about the Thunder King who lives behind the highest mountain. He only wakes up if he hears a rhythm as strong as his own heart, she said. Kato took his drum and began to climb. He climbed past the banana groves. He climbed past the coffee bushes. Finally, he reached the very top of the mountain. He took a deep breath and began to play. Boom, boom, clap. Boom, boom, clap. At first, the sky stayed blue. Kato was tired, but he didn't stop. He played louder. He played for the thirsty cows. He played for the hungry children. His rhythm was so steady and that fast that the birds stopped to listen. Suddenly, a giant shadow covered the sun. A deep voice rumbled from the clouds. Who dares to drum louder than me? It's me, Kato, the boy shouted. I'm playing the song of my people. The Thunder King was impressed by the boy's courage.
He began to clap his giant hands in time with Kata's drum. Crack! Lightning flashed. The wind began to howl, and then the big, cool rain fell from the sky. Kata ran back down the hill, soaked and smiling. The village was transformed. The people ran outside to catch the water in their hands. They cheered for the little drummer who wasn't afraid to wake the sky. From that day on, whenever the clouds gather over the hills of Burundi, the children say, "Listen, Kato is talking to the king again."